お疲れ様です。ともぞうです。今回もSix Invitational 2023ハイライトやっていきたいと思います。今回はね G2 が優勝を決めたグランドファイナルの BO5、結果的には4マップで終わったんですけれども、そちらのハイライトやっていきたいと思います。ちょっと長くなると思うので早速内容を話していきたいと思います。勝ち上がりは皆さんが知る通りこちらとなっております。 G2 はプレーオフ初戦でウルブズに敗れたんですけれども、そこからローアーブラケット、最も試合数をこなしながらグランドファイナルに到達。一方で優勝候補の筆頭と見られていたダブルセッチミグループステージは3位スタートだったんですが、 BDS、M80、恋、そしてオキシゲンと破りグランドファイナルに駒を進めていました。両チームともグループ A という形だったのでリマッチとなったグランドファイナル、結果は 1-3 で G2 が勝利となりました。マップはクラブハウス、銀行、カフェ、オレゴン、そしてディサイダーでビラという形だったんですけれども、ファーストマップダブルセッチミーが得意のクラブハウスで7-5で勝利。しかしセカンドマップの銀行 7-2 で G2 が快勝し、そこからリズムに乗りカフェ、そしてオレゴンという形で決着がついたという形となっています。今回の争点としてはやはりリマッチとなったこの試合、 G2 何が改善されてダブルセッチミに打ち勝ったのかというところ、セカンドマップの銀行とサードマップのカフェ、こちらがグループステージで行われた戦いと同じマップだったんですけれども、そのあたり何が変わったのかというところを少し特にサードマップのカフェで比較できればなと思っています。今日は最後に個人スタッツ振り返らないので先に振り返っておきたいと思いますが、こちらとなっています。ダブルセッチミはやはり終始 G2 にペースを握られたため KD 割らなかったのはヘイズしかいないという形になりましたけれども、ヘイズとんでもないですよね。エントリー 11-9 でほぼほぼヘイズが何とかしてくれてる感がありましたよね。一方で G2 は MVP となったベンジャが終始とんでもないパフォーマンスを見せていました。打ち合いが強いだけではなくニトロセルとかフラグでの突き上げっていうところを音でほぼほぼ判断していて、そのパフォーマンスが本当に印象に残ってますよね。そのあたりもハイライトで拾っていければと思いますが、あとはバーチューですよね。レーティング 1.19、 37-26 プラス11もすごいんですけども、エントリーが8-1と両チーム合わせてダントツなんですよね。エントリー勝負の部分で非常に G2 勝ってたかなというスコアになってるんですけども、終始やっぱり G2 が仕掛けていって自分たちの強みを押し付けるような、そんなグランドファイナルになったかなと思います。それでは早速試合の内容を見ていきたいと思います。まずはクラブハウスのダブルセッチミの攻撃拾っていきたいと思うんですけれども、いきなりバチバチのスタートとなります。ファーストラウンドにヘイズが多分個人の判断だと思うんですけれども、現地にスニークインしてラウンドを取るというラウンドだったんですけれども、このラウンド2も大体ね、その成功した速攻っていうのはあまり見せないっていうのが通例なんですが、ここは逆にチームとして現地が薄いということをもう一度判断し、今度は組織的にいきなり狙っていくんですよね。この辺りのダブルセッチミーの積極性というところがクラブハウスでの特に攻撃で随所に見れたかなと思いますので、その辺りご覧ください。If they find Virtue, they can rush the bomb site. He's all alone. Once again, and W7M are in, but Virtue wins it this time. Problem is, here comes the cavalry. W7M riding strong through the middle of the site. And they've got the back of this bomb site all theirs, but wait a minute, Virtue makes something work of it as both teams trade back. Down goes Benja inside a blue, an early funeral. What a tempo from W7M that we see. That's only the first minute. 5 players are gone. Doki losing out on an opportunity. Turned sideways from Moto. And Blur dies from the same place that Benja went down. で次、実況解説でも絶賛させていただいたんですけれども、今まで見たことがないようなメイン階段降りてスレッジハンマーで、いわゆるショートカットですね、階段降りて左の壁を殴って、そこから武器庫になだれ込んでいくっていうのを、ショートカットっていう風に、そのポイントを言うんですけれども、そこからプラントまで持っていくダブルセッチミーの見たことがないセットプレー、実際に俯瞰で終盤映るんですけれども、 G2 の面々がプラントしていることをほぼほぼ気づけていないという、その秀逸なダブルセッチミーが持ってきたセットプレーをご覧ください。Will the explosive radius work? Yep. Oh! It gets the electric claw, but it does not open up the hatch. Now the final 4 need to go down. A lot of utility going. No impacts in the back pocket of anybody but Ali Mao, but he's not in a position to contest. They're going to let that hatch open up. As Julia goes to work on that bar hatch. Oh. There it is. KZ, the first pick as well. Things going according to plan. W7M looking to charge into the site from blue. That was Doki next in line after Benja Master was displaced and then deceased. Yeah. And that 5 versus 4, of course, heavily favoring the team with the lead. And that's going to be W7M. They look towards Church, Moto drop, but are back inside that main stairs and kitchen area. They have yet to decide where they want to execute. Still got 40 seconds left to go.
The Goyo canisters and the 3 toxic babes in Pocket of Blur are going to be important in this round. JV on this sense again. That teal smoke screen is going to go out and obscure. Volp sledging his way in. That's the diffuser in his hands. JV taking some serious damage. Canisters lose. They don't hit where they need to. Or can't shut them down. Look at this lockout from W7M. It's perfect. 防衛に入ってもダブルセッチミが止まりません。クラブハウスだいぶ防衛がしんどくなっている状況なんですけれども、 JB が裏取りで仕掛けキルを取るんですけれども、どちらかというとしっかりと時間を奪うというアクションを見せます。そのあたりの JB のうまさが光るラウンドだったので、そちらをピックアップしたのでご覧ください。 They just need to wait now. 1 minute left. G2 on that main floor. JV rotating deep down below on the bottom floor. Up blue, he will go. Oh, Doki's nearby. He hears it. Doki knows this. He loses it. JV the better shot. But JV's in a tough spot. He's just going to waste time. That's perfect. Keep somebody busy. 2 separate players from G2 now on the hunt. JV close on the door. He gets away. Reassessing, losing the duel to Ali Mao. Lion scan goes off a bit too late. Final 30 seconds, but W7M are actually in great shape to defend this, given the fact that they're at a disadvantage in numbers. It's not a given at the moment that G2 is going to win this bomb site at all because they'll have to go through the window. Herds, so good. There's a frostman. Blur gets it. Last second against the panel with diffuser down. He'll get towards the halfway mark. Volp's retaking. He sees it. They get off. Only good enough for 1 kill. But it's perfectly timed. ただクラブハウス最終ラウンドも激アツの 1v1 で決着がつくという展開となりました。お互いにカバーの応酬で削り合い、最終的に 1v1 となったヘイズとブラーの 1v1 をぜひご覧いただければと思います。 They have the Solace. So again, they're playing that post-line position downstairs, recognizing the time is slow, but Doki just swings in aggressively. Can we talk about W7M with the map on the line going to bar stage, a bomb site that we haven't seen so far? That's some serious cojones. Once upon a time, Rogue did it. They won a major. Ali Mao swings onto Volps, but they trade back. The longer these trades happen, G2 will benefit from them. A 3v2 with half of the round to go. W7M keep it close, and now it's Herds sneaking up. The Nook of Benja doesn't know this is coming. Oh, what? A trade! The shotgun of KZ will look for the remainder of Blur. A trade? A trade. A 1v1 for overtime, or a 1v1 for W7M to win their map. Which is it? There's still a minute left. These are what live events are made for. KZ swinging, Blur looking, he sees a single shot, but that shotgun does so much damage. There's the flash. KZ backs away, Nitro Cell goes in, the dance between the two. Excellent partners. KZ flash, but he drops, he'll have to run on back. Blur has a drone active on the field, but might not have information. Whether they hear it happening, the only thing blinded from that last flashbang is Blur himself. KZ has a read, Blur needs to reposition. W7M take their first map. というわけでファーストマップのクラブハウスは終始ダブルセッチミが押し込んでいたかなと、積極的に仕掛けていたかなという印象を受けた展開となりました。ところが銀行に変わると一転して G2 が仕掛けていきます。正直ダブルセッチミ明らかに銀行は苦手でしたね。ただ今大会の G2 の強さを印象づけるシーンがこの銀行で垣間見れました。地下守りにおいてラウンド8ファーストブラッドを取られているんですけれども、必ず浮いている敵に対して2人で当たっていくという G2 の徹底したツーマンセルでの動き、これが一つ優勝につながったかなと思いますので、そのシーンを見ていただければと思います。 KZ was mighty good in map 1, looking to make his presence felt inside a garage, having some struggles, and now he's down. G2 taking the fight right to him. Good isolation kill. The only issue is there's no soft breach from W7M. This wall, it's soft, there's a lot of sight, but they can't plant. They might have to go for a default plant position, which isn't ideal with the O's on the board. You typically want to plant that deep server wall in front of Julio, but they can't do it. There's no Sledge, no Sophia, no Ash. This is not ideal for W7M. This is a very fragging heavy lineup at the moment. Get the Osa in with the smoke, try to get the diffuser down as quickly as you can, kill everybody on the way out. Smart. Pretty simple stuff, right? Or so you'd think. Well, there's that first set of smokes. Candela goes in, fire from the Goyo canister, but
Julio's now found it. There's no impacts remaining. JV92 waiting to drop from the hatch. He'll do it. Surprise! They don't seem to realize the Nook is there, losing out on the fight. Diffuser was going down. It's all in the hands of Volps. How does Benja pull that one off? No nitro cell, so they'll just have to engage, and Volps can stop this at any point. He's gonna stick to it and play behind it. This gives somebody from G2 time to get into place. Creeping up, there's Volps, losing it, gets the down on Alimau. Bench is so damn good. Map point G2. お伝えした通りやはり銀行はダブルセッチミ相当苦手だったかなというところがあったので、このサードマップ自分たちがピックしたカフェグループステージで一度勝っていたので、ここで再び流れを握りたいなという展開となりました。しかし勢いに乗る G2 が立て続けに2キルを奪っていきます。しかしそこからしっかりとダブルセッチミ立て直す、やはりこれがグランドファイナルに来るチームの少人数戦のうまさだなというところが見られた、そんなファーストラウンドを見ていただければと思います。 There's the lion. Volps making noise. Doesn't see him. Trying to draw him in. Benja tucked into the corner. Ice cold. Is this gonna happen? Volps is so patient. There it is! What a rat! W7M suffering 2 casualties early on. They get back on the board. Herds looking to avenge that previous map. He takes out Blur, the smoke down, but wait a minute. G2 gave themselves a great start, but W7M have equalized very quickly. Yeah, G2 holding on. Call it overconfidence, call it aggression, it doesn't matter. W7 finds 2 kills, of course, Blitz and Capital, very crucial in this round. And no Lion charges left either. It's 3 grenades and just gunplay from W7 to win this round for them. Half the round to go. G2, they've fallen back toward the bomb site itself. All 3 members, nobody on the roam. Herd's already showing more potential in a single round of Cafe than we saw on almost all of that second map of Bank. If Herds can make influence happen and make his influence be felt all over the map, then W7M are in excellent shape. And what did we say about Herds? Finding these opportunities on his own. Almost getting a third for his trouble. Inside a kitchen, Doki in trouble. G2 have surrendered the advantage they have. Alimau and Doki with shovels in their hand. They gotta dig G2 out of this one. Herds wasting no time getting back to form. W7M take round 1. さあ続いてラウンド6。もうここはね戦術云々はありません。ドキが一人でベーカリーを守るんですけれども、その素晴らしい守りを見ていただければと思います。特にペングがこの試合本国配信担当してたんですけれども、ドキっていうこのねつぶやきもぜひ聞いていただければと思います。 Poor Doki. He's playing bakery against all 5 members. He's got a bit of support, but not much. He's got to fight his way out of this position. Flashes in, Rotero drones in. Good lord, square up, go for picks. If there's anybody who can do it, it's this small Scottish lad. But the Monty now will create an even bigger problem. Inside of the doorway, damage will be done to Volps from far enough back. Capitau's fire arrow goes in. Doki has a reinforcement there. How has he managed to live this long? G2's foothold inside a bakery. So strong. They're not slipping at all. The terror drones, Capital fire, smoke, flashbangs, grenades. He's still standing with full HP. They still can't clear his position. Warden's on the board, but not close enough to be able to see through this smoke. Julio will give information as to Doki's position inside of this front bakery. I mean, they kind of given up on it. It's just the Monty and Capitan now. They've gone upstairs. They said, you know what? I can't be bothered with this guy. Doki single-handedly chasing W7M off this spot. Goodbye to the Warden. Where is KZ? He's been so good on these entry points. JV92 down for the count. Julio creeping up for a small step back. He's going to just evade Doki entirely. Why not go over to prep? There's a Rotero drone. Blur has to move out of his position inside a VIP. He's got a shotgun around the corner at close range. It barely loses. Guess what? Oh. KZ gets kill number 2 for him, but there's Doki to take the head off of Herds. He's spent 2.5 minutes in this position, and now Julio will request the rest of W7M.
They have to come to the rescue. Doki. How does Doki pull this off? Exchanging bits of HP time and time again. He secures for the fourth kill for Doki. It's just Julio yet to find the scoreboard. All of G2 collapsing on him. Phenomenal 4K. G2 tie it up as we go to the second half. さてここで一度話を挟みます。このカフェが一つポイントだったかなと思いますが、現在見ていただいているのがグループステージの時の対戦成績。2-1 でダブルセッチミーが勝利したんですけれども、7-5でカフェ取るんですね。で、その時のスコアが 5-1 での折り返しとなり、防衛スタートをうまくダブルセッチミーが活かしたというところがあったんですが、G2 は攻撃を組み立てられなかったというところがあります。じゃあグループステージ G2 どういう展開だったかっていうのを、この時の試合の第2マップカフェの第3ラウンドから少し見ていただきたいと思うんですが、序盤中盤に関してはそれほどプレーオフに入った G2 と変わらないなという印象はありました。ベンジャーの差し込みみたいなところは相変わらずやってたんですけれども、ここ止められるんですね。で、こういうシチュエーションは結構あったんですよ。G2 他の試合でも。で、ここからの立て直しがプレーオフに入ってから格段に良くなったなっていうところがあるんですけれども、逆にこのダブルセッチミーに負けたカフェに関しては、ここから結構バラバラになっていくんですよね。こうやって見てもらうと、時間がいたずらに過ぎているんですけれども、G2 としては何をしたいかがいまいちわからないですよね。浮いてる相手をキルして人数優位を一時的に取るんですけれども、最終的に時間がない中でどういう風にまとめたいかっていうところかなりぼやっとしてるんですよね。このあたりがグループステージ、勝ちきれなかった G2 のウィークポイントだったかなと思いますし、ここを実際にウルブズに突かれてプレーオフの初戦で敗れてしまった部分は多分にあったかなと思います。G2, the shoe was on the other foot, but they're also coming in late as well. All of this could have been potentially fatal to a W7M member, but you can see the remaining units playing close to sight over inside of Train as well as Library. Alamau, the downward position, has some semblance of control over the site. This will allow them to find some area to plant, but after Virtue's gone down, they're going to need some serious cover, and the case is actually well within the right of W7M to take, and they will. じゃあ時間を送ってグランドファイナルカフェでの攻撃どう改善したのか見ていきたいと思います。ラウンド8見ていきたいんですけれども、このラウンドブラーがですね掘削機天地の窓から入ってプラントを狙おうとしたんですけれども、それを止められたっていうラウンドなんですね。で、別のラインでバーチューも崩されて 5v3 でかなりラウンドを進めないといけないっていう展開だったんですけれども、やはり秀逸なのはまずは人数を減らそうということでベンジャとドキが相手の動きに対してじっくり待つんですよね。この辺りのチームとしての統一っていうのが明らかにグループステージのダブルセッチミー戦と違ったなと。で、2つ目はやはり正確に情報が取れていて、どこで誰が浮いているかどう動いてくるかっていうのはある程度読んでるっていうところが G2 のチームとしてのクオリティが格段に上がってるなっていうシーンだったかなと思います。本当にね、行かないんですよね。しっかりとキルを拾っていって終盤まとめていくっていうところの優先順位の付け方っていうのが明らかにチームとして改善されていたかなと思うシーンでした。そしてもう一つが最終ラウンドになるんですけれども、 G2 このグランドファイナルでも随所に新しいタクティクス持ってきてるんですよ。先ほどのファーストマップクラブハウスではダブルセッチミもある程度見せていたんですけれども、2マップ目以降は G2 がやってくることに対して、対応力でうまくラウンドを拾っていった部分はあるんですけれども、やはり G2 は相手に関係なく決めに行こうっていうタクティクスすごい持ってきていて、ここもカピタを持ってきて2階からの車線、上からの車線ですよねに対してタクティカルクロスボウのスモークをその上に対して打っていく、天井に対して打っていくことによってプラントまで通したっていう新しいタクティクスを持ってきていたので、この辺りは優勝に向けた飽くなき準備っていうのを G2 は徹底してやってきたんだなと感じさせられる、そんなカフェのリマッチだったかなと思います。で、先ほど言った通りカフェでダブルセッチミーに大きく改善できていたところがやはりドローンの使い方、情報収集をしっかりしておいて相手にまともな打ち合いをさせないというところが一つ、あとは銀行に見られたようにタイミングをチームメンバーでしっかり合わすっていうところが G2 の大きな改善点だったと思うんですけれども、それがこのオレゴンの攻撃でも炸裂します。ラウンド2からそのシーンを拾ってみたのでご覧いただければと思います。Obviously, operator bans change that, teams change that. But that's just two generic teams going head-to-head on Oregon. Yeah. You expect a 4-2 side for the defenders. Opening kill is very important on Oregon because that how linear the map is. Having the man advantage really
is important. Oh, that's not the start G2 needs. Benja's been so hot. Not only is he the all-time kill record for the Six Invitational, but he's closing in on Nesk's record for the most kills in a single match, or the most kills at SI in a series, and in the overall LAN record as well that's held by Cyber. He could do both of those things and deny W7M a world championship. That's a lot. Be the enemy of Brazil were that to happen. Absolutely. In multiple ways, and G2 still looking for an opening. Oh. Blur will creep up. I don't think he knows. He doesn't. Oh, down the corner, they get two. G2 have reduced it just to JV92. Ali Mao is bleeding out though. Blur with Diffuser going down. JV rushing in to see if he can collect a kill. Won't be able to do it. Can't stop Blur either, but he can dash across the map as much as he wants. He's not getting into the bomb site. そしてこのラウンド6が一つポイントだったかなと思います。序盤ダブルセッチミーがヘイズのスーパープレーで人数を削ってくれて有利に働くんですけれども、少人数戦しっかりとアレマオが相手の隙をついて崩すという、まさにアレマオのビッグプレーが炸裂したラウンドなんですけれども、このラウンドが取れればダブルセッチミー分からなかったかなと思いますが、やはり G2 のペースに相当なっていたなと思わせる、そんなラウンドを見ていただければと思います。W7M waiting, going to another bomb site, of course. Haven't seen this one in play before. That's an exothermic charge from above that opens up a small portion of the wall. KZ will see the... Oh, how on earth? Excuse me? Nah. That's not normal. You can't fight back on that one. That's a smoke bang and a half. Oh my goodness, KZ. Trying to keep his team in it, trying to will them back into this fight. There's another exothermic charge from Virtue. Doing more than just utility work. At the current moment, leading the team with 8 kills, and most of them have been high impact. Talent shield is up. Double Talon Shield to get the diffuser down, but Blur is so low on HP. The impact from KZ works out just fine. G2's first kill on the board as Ali Mao creeps up. He gives his position away. Continuing down towards security. That DMR hits like a truck. Looking for more, and he gets it. G2 is wiping the floor with them. Julio in a 1v3. Diffuser in the hands of Doki, but they bail out of this place. Julio scared off from Kitchen. There goes the Nitro Cell. It connects, but Doki gets it down, and now G2's in a post plant. Chipping away at Julio's HP. He's got some marks. He's under the skin of G2. They want to get him out of there. Playing around the bomb chassis. Target acquired. ただダブルセッチミもよく粘りました。折り返し最初のラウンド、もうここを落としたら万事休すというラウンドでハーデスが一人で相手を粉砕していくアプローチを取ります。そのスーパープレーをご覧ください。 Spawn peaks set up from multiple members, but W7M are quick to get into the building. And hey, it works on the Benjamaster, and it works on Doki as well. This is the confidence that they need. They need to find their footing. Bring that same level of aggression that G2 has been bringing. You bring it right to their doorstep. He drops. Herds is just... What is going on right now from Herds? Unheard of. 4 kills, 3 kills, all 5 kills. It doesn't matter. ただ正直ハーデスが仕掛けたようなアプローチぐらいしか G2 に刺さる方法っていうのはもう見出しきれてなかったかな。ダブルセッチミーというのが正直なところです。延長に入っても G2 は自分たちの強みをしっかりとダブルセッチミーに押し付け、ここもねモンターニュでビッグタワーの階段を管理するという新しい戦術を持ってきて、かつ冷凍側ツーマンセルで動くというアプローチを取って試合を決めに行きます。試合が決まった最終ラウンドを見ていただければと思います。 So downstairs hold. One nade goes in. The attempt to dislodge somebody from W7M, but there's nobody to accept it. W7M now vacating Attic. 2 separate players dropping into meeting. It's just Anima on Big Tower, but they don't know this. When you see a Mount, you always think there's somebody behind him. So the coast is clear of Big Tower, could fall back. Meanwhile, D2, they're going down Freezer. They're creeping down Freezer. Might they do exactly what happened to Herds? There's a cross that's there. Oh. Ali Mao is waiting. He wants to distract, and there's Virtue to come to the rescue. 2 separate players from G2 and Freezer, 2 over by Tower.
They spot one towards Pillar, JV in trouble. Benja, the very first pick, two follow very quickly. Nitro Cell goes out, KZ rushing in, G2 looking to accomplish this, one kill away, and it's Vods to die! A new generation pick up! さあということでいかがだったでしょうか。前回の動画で触れたように、G2 が目覚めるきっかけとなったのはファビアンコーチの檄というところは間違いなくあったと思います。ただそれで片付けてしまってはこの G2 の強さというところは、理解できないところはあるんだなとこのグランドファイナルを見て思いました。それはやはり5人のポテンシャルの高さ、まずはやはりドローンを使った情報収集、特に攻撃面における情報収集のクオリティが今大会を通じて右肩上がりに上昇していったこと、戦術面でいうと新しい戦術を必ず毎試合持ってきている、かつチームとして絶対に2人で合わせて戦うところ、人数有利を生かすというところの約束事がクリアになったこと、でも何より一番改善したのはやはりコミュニケーションの面なんじゃないでしょうか。最後20秒のクオリティに関しては戦術的な面でクリアにできた部分は結構多いかなと思うんですが、それ以上にコミュニケーションがしっかりと回り、それぞれが何をやってほしい、何をやらないといけないかっていうところがすごくクリアになったんじゃないかなと思います。ただコミュニケーションが改善しただけでここまでのクオリティが出せるというのは繰り返しとなりますが、やはり5人のクオリティが本当に高かったというところに尽きるかなというふうに思います。さあというわけで G2 の優勝の振り返りやらせてもらいましたがいかがだったでしょうか。ここからね G2 がどう進化していくか、やっぱり優勝してしまうと燃え尽き症候群じゃないですけれども、モチベーションの持っていき方って他のチーム見てても結構難しそうだなと思うので、ここからチームとしてどう刺激を入れてインビ連覇っていうところを目指してチームとして動いていくのかというところは非常にこのイヤー8 G2 をウォッチしていく上でポイントになっていくのかなと思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。まだまだインビのハイライトやっていきたいと思いますので、よかったらまたこのチャンネルに遊びに来てください。チャンネル登録グッドボタンのほどよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また次のレインボーシックスシージの動画でお会いしましょう。ではでは。 Ladies and gentlemen, your Rainbow Six 2023 World Champions is G2!